Haini hai chini kothoma bok haini camera bok kasai phaika sung sawiman ka Kakraban block committee songbo nogo asogui tonglia boba gran no loge risinai hanei nogo thangai je prasad khlailimani boba grani je kok no pirlai tongmani omai kan chini mangplio kasai phaika or jaga thangui sokbaika YTF ningoi central ni members tai Kakraban district ni ngai working president songmai kana nogo thangai boba grani kok no nogo tongko songlukorok salai mani kothoma rok mai kana tongko songlukorok belai ne kha phulaijak jengtai bu sawi mankha borok ora thangoi je sugya nukhongrok no bo mairung rok sponsor khali mani mangpli rok chini ora kasai phaikha mai kana chini mangpli no nai tongdi chini dofna tv channel no chini mangpli nai tongdi paithak jora Sampai, ani mungkin Biren Romra Singh ang TIPRA MOTHA ni YTF Central Secretary. Ke sung EDC government TIPRA Rajawo EDC wo sung TIPRA MOTHA power of Thaimani kore. Sung konsep ustor hoite onekta sang tangnani naika kintu blogot thangka hangke je konsep samiti ni chairman abo je state government bai kidujak borongni onekta bada bignoni karone kaso jangmani bai jona সাধারণ tingmoteke samungko mungri kusogniya ebong sung borokpan tangwi jo gori borokno sumatone nibu sujugruka borok bukhaiya gabon lagi kengke buno kahangkai tu ruimaliya eke sung intehe family abono ang luku rong ni thani kaise koina musugu ajita sini TIPRA MOTHA wo কিন্তু অনেক sacrifice khlailayo eke ajita kurui rok family rok nuk khangke jutono subanan bagai ang luku rong ni thani koijawo ini ang family kaisano ek bosor ni rasun ni mairung pisanani calongnan bangoi isu doktor subanai hinine ang isit khaleka ebong ni masle hoite no manui thanai lukurok tai jara subai tongna musugnai borokbu suba khangke sao karon ini borokno purisaba sini borokno upokarangnai aboni bagai lukurok ni thani Tahu bo hayang hayang. Kuci den kasih. ek bosor ni mairung manai nei sajangman ni ketong toka nang resan lembar kanai rang sini siang Tahu bo hayang hayang. Ubah gerani coba